Jæja, Viktor, 5-3 sigur hérna í rosalegum fótboltaleik og þú með þrennu. Hvernig tilfinningin svona beint eftir leik? Hún bara virkilega góð, sko. En samt svona eitthvað örlítið sem að naga mann út af því að við hefum getað að spila miklu, miklu betri í þessu leik. En ég kvartaði 3 stigum og 5 mörkum, sko. Þið eru komnir svolítið vel inn í topparóttu og núna eigum Ólafsvík næst. Ef vinnið þar, þá ekki bara dauða færa á að reyna að komast upp? Jú, ekki spurning, sko. Við erum náttúrulega ennþá svolítið á eftir toppliðunum, sko, eftir 2M. Ég veit nú ekki hvernig staðan á þriðasætinu núna, en eins og í gær vorum ennþá 6 stigum eftir örn á fjórasætinu, þannig að en ég meina við klárum bara hvern leik fyrir sig og reynum að koma okkur upp í þessa toppbaráttu, en við hérna gerum okkur alveg grein fyrir því að vera erfitt, en við höldum bara áfram, við komum með 6 leik í röð núna að taplausa, þannig að þetta lítið bara vel út. Önnur þrenna inn í sumar og kom með 14 mörk til rétt, einu mark eftir Guðmundi Magnússyni. Þú ert væntanlega vonað segist að ná markakóngstitlinum? Já, þetta verður það gaman, en það er svo sem ekkert markmið sem ég er einblýna á, sko. Ég reynir bara að skora í hverju minnsta leik og spila fyrir liðið, en ég minna allt annað er bónus og auðvitað horfir maður á þetta, þetta er alltaf annað bak við eyra, sko. En maður þarf að klára þessa leiki og svo sjá hvernig hitt fer.